פיין. אונז גייען מיר דא, אונז האלט מיר יהושע פרק י א. אונז האבן געזען, סוף איז פרק י האבן מיר געזען די היינטיגע דף איז די מלחמה פון די פון יהושע אין גבעון, ס'איז נישט מיט די גבעונים פארשטייט זיך, ס'איז מיט די אלע מלכי כנען וואס זענען געקומען זיך נוקם זיין מיט די גבעונים, און מיר האבן געזען אז דארט איז געווען א ריזיגע נס, ממש א א נס וואס איז לפניו ולאחריו, שטייט אין די נביא אז לפניו ולאחריו איז נישט געווען אזא זאך לשמוע ה' בקול איש, דאס איז געווען דאס איז געווען אין גבעון, נאכדעם איז געשטאנען אז so נאכדעם זענען זיי געגאנגען, זיי האבן נוחה געווען מיט מיט די אלע קעניגן וואס זענען דארט געקומען, מיט יעדער איינעם באזונדער, מיט זיין שטאט, מיט אנדערע שטעט ארום און ארום, האבן זיי איבערגענומען, און נאכדעם שטייט אזא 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 סיכום אזא, וואס לכאורה איז נישט מקים געווארן at this point, ס'איז עפעס וואס איז גענומען, איז קוק, לאמיר לאמיר מדייק זיין וואס דא שטייט. ויקר יהושע, צוריק צו די פריערדיגע פרק, פרק י פסוק מ, את כל הארץ, ההר והנגב והשפלה והעשדות ואת כל מחנה לאיש את הארץ ואת כל הנשמה החרים כאשר ציוה ה' אלהי ישראל. ויקם יהושע מקדש ברנע עד עזה כל ארץ גושן עד גבעון. so, קדש ברנע עד עזה כל ארץ גושן עד גבעון איז די גאנצע south פון ארץ ישראל. so, אויב מען וועט מדייק זיין, וועט מען זען אז די נעמען פון די קעניגן פון די פריערדיגע פרק זענען קעניגן פון יהודה, ארץ יהודה. ארץ יהודה איז חברון, און וואס האבן נאך האבן אונז געזען ירושלים, וועלכע אנדערע איז געווען דארט? גזר, ס'איז אלץ לכיש, ס'איז אלץ שטעט אין יהודה. און basically וואס דא שטייט איז אז יהושע האט פון די middle point פון ארץ ישראל, פון ירושלים לאמיר זאגן south, ביז עזה, ביז מצרים, ביז אונטן, ביז קדש ברנע דאס, כל ארץ גושן, די גאנצע south פון ארץ ישראל האט יהושע איבערגענומען און מחרים געווען. יעצט ויהי כשמוע יבין מלך חצור, דאס איז אין די north, דאס איז אין חצור. יבין מלך חצור וישלח אל יובב מלך מדון, ואל מלך שמרון, ואל מלך אכשף. ואל המלכים אשר מצפון, בהר ובערבה נגב כנרות, ובשפלה בנפות דרום מים. so דאס איז די north פון ארץ ישראל, נגב כנרות פארשטייט זיך איז לעבן די כנרת געגנט, ס'איז בית שאן I guess, כ'ווייס יענע געגנט, די south פון די כנרת, ובשפלה בנפות דרום מים, דאס איז די גאנצע אויבן פון ארץ ישראל, אזוי ווי אין ארץ ישראל האט מען געהאט פארשידענע landscapes, דו האסט געהאט די מדבר, האסט געהאט די נגב, האסט געהאט די הר, יא ירושלימ'ע חברה זענען אויף די הר, נאכדעם האסטו די נגב, דו האסט יא דו האסט אלע מיני landscapes אין די south, יעצט האסטו די פארשידענע alliance פון די קעניגן אין די north, הכנעני ממזרח ומים והאמורי והחתי והפריזי והיבוסי בהר והחוי תחת חרמון בארץ המצפה. ויצאו הם וכל מחניהם. so דאס איז יא די כנעני איז פון די מזרח, דאס איז די east, דאס איז לעבן די ירדן, ומים, און והאמורי און די אלע אנדערע, והאמורי והחתי והפריזי והיבוסי זענען בהר, והחוי תחת חרמון בארץ המצפה. ויצאו הם וכל מחניהם עמם עם רב כחול אשר עשה הים לרוב. און דא איז דא א נייע ענין וואס מען האט נאכנישט באגעגנט, וסוס ורכב רב מאוד. לעצטע מאל אונז האבן געזען סוסים איז געווען אין מצרים. יא, cavalry איז איז א whole different animal. יא, ס'איז ס'איז א גאנץ אנדערע זאך. ס'איז יא, very much so. די די אונז appreciate ן נישט גענוג די revolution פון נעמען א warrior און ארויפלייגן אויף horseback. דאס איז א, ס' sound ט זייער intuitive צו טון, אבער רוב פעלקער אין די תקופה אין history האבן נישט גע master ט warfare אויף פערד. פערד איז די שנעלסטע זאך אין די אמאליגע וועלט וואס דו קענסט actually טון עפעס מיט. יא, א הערש און א טשיטא פארשטייט זיך זענען נישט דא צו ארבעטן פאר דיך, אבער א פערד, domesticate ן פערד, איז א זאך וואס די Egyptians און בעצם די steppe people זענען מיוחד אין, יא די Scythians און און פארשידענע אנדערע steppe steppe nomads, און די די Egyptians אין אונזער געגנט זענען די Egyptians מיוחד אין די זאך, און וועגן דעם אין מצרים קריעת ים סוף די גאנצע ענין איז סוס ורכב רמה בים, ס'איז א זאך וואס איז נישט דא אין חוץ פון מצרים, וועגן דעם איז דא א איסור אין די תורה אז א מלך לא ירבה לו סוס, פארוואס פן ישוב מצרימה יא, דאס איז די פראבלעם, ווייל ווייל ס'איז בעצם אזוי ווי אין לעתיד לבוא גייט זיין א מצוה אין די תורה, אז תורה חדשה מאתי תצא, אז אז די אידישע לאנד וועט נישט טארן טארן קומען קיין F sixteens און F thirty fives און B twos, ס'וועט מען נישט טארן טארן האבן, פארוואס נישט? ווייל אזוי מען זאל נישט האבן די קאמפלעקס אז מען איז משועבד צו עפעס א גרויסע, קיינער protect דיך נישט, דו ביסט, דו דארפסט, די איינציגסטע, יא, די איינציגסטע וואס protect דיך איז די אייבערשטער. Exactly, אונז זעמיר קיינעמס נישט puppet, און נאכאמאל, נישט אז מען זאל עס נישט זאגן פאר יענעם, מען זאל נישט זאגן פאר זיך, אז ווען דו האסט א מלחמה גייסטו לויפן צו יענעם, און מען זעט דורכאויס תקופת התנך איז דאס א גרויסע פראבלעם, כלל ישראל'ס relationship מיט מצרים איז א זייער זייער א מאדנע מין relationship, אבער על כל פנים איז סוסים איז די כנענים האבן אויך געהאט access צו די פערד. איז דאס איז אויך בעצם מעשה פון סיסרא אין שופטים פרק ד', די הפטורה פון פרשת בשלח, יא, דאס איז מתאים ווייל דאס איז ממש די זעלבע ענין, עס איז דארט שירת דבורה קעגן שירת הים, און די גרויסע threat פון סיסרא און יבין מלך חצור, ס'איז א ממלא מקום פון די יבין מלך חצור, אבער איז די סוס, דאס איז די פראבלעם, ער האט רכבים, ער האט ער האט ער האט chariots און כלל ישראל נישט, אבער דו fight סט מיט איינעם, ס'איז די battlefield איז as uneven אזוי ווי איינער האט א tank און איינער איינער איז מיט פערד, כ'מיין ס'איז א complete אנדערע זאך, ס'איז נישט קיין fair fight, יא ווען אויב דו האסט א פערד האסטו די speed פון א פערד, אויב דו האסט נישט קיין פערד האסטו די speed פון דיין פיס, יא טראכט פון די די חילוק, חוץ פון די speed און height און און ס'איז שוטה פון מלחמה, יא, די האסט די גאנצע זאך, די dynamic וואס א פערד געבט דיך מלחמה, so דאס איז א זאך וואס דא איז דא, ויוועדו כל המלכים האלה ויבואו ויחנו יחדיו על מי מרום, וואס איז דאס מי מרום? ס'איז א פלאץ, I guess ס'איז א פלאץ פון אויף די וואסער, איך ווייס נישט ווי דאס איז, להילחם עם ישראל. פיין, ויאמר ה' ליהושע, אל תירא מפניהם כי מחר כעת הזאת, אנכי נותן את כולם חללים לפני ישראל. את סוסיהם תעקר ואת מרכבותיהם תשרף באש. To the point אז די סוסים וואס דו האסט אזוי מורא פון, וואס איך דארף דיך זאגן אז זאלסט נישט מורא האבן פון, את סוסיהם תעקר ואת מרכבותיהם תשרף באש. און דאס פארברענען די גאנצע זאך. יעצט זעט זיך אויס גראדע דא אויך דא א מצוה פאר יהושע אז ער זאל דאס נישט adopt ן. ער זאל נישט ער זאל נישט נוצן די פערד, נעם נישט די פערד נעם עס נישט איבער, דו האסט נישט קיין ביזנעס צו deal ן מיט פערד, קען זיין אויך דאס איז א ענין וואס האט צו טון מיט יציאת מצרים, מיט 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 די איסור פון צוריק גיין קיין מצרים. ויבא יהושע וכל העם המלחמה עמו עליהם על מי מרום פתאום. יא אינטערסאנטע מעשה, צווייטע מאל וואס יהושע קומט פתאום, יא די עולם געדענקט? לעצטע פרק אין גבעון איז דעמאלטס אויכעט געשטאנען, לאמיר צוריק מישן ווי ס'שטייט דא, אנהייב פרק י', וואס שטייט דארט? דארט שטייט אויך אל תיראו כי בידך נתתים ויבא אליהם יהושע פתאום. זייער געשמאק. איז דאס איז יהושע'ס, אונז האבן שוין א געוויסע technique פון יהושע. יהושע האט עפעס א technique פון ער קומט אן ווען דו expect סט אים נישט. ער קומט אן פאר דו expect סט אים מסתם. יא ער גייט ביינאכט און ער attack ט דיך ווען דו expect סט אים נישט. ויפלו בהם. וואס? וואס איז משיח? אה אזוי יא. ויתנם ה' ביד ישראל ויכום וירדפם עד צידון רבה. דאס איז היינט אין לעבענאן. עד צידון רבה ועד משרפות מים, משרפות מים זאגט רשי איז פלעצער ווי אין די ים מאכט מען אזעלכע גרויסע depots אזעלכע וואס מען ברענגט אריין דארט וואסער פון די ים און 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 I guess מ'לייגט נישט קיין ווי ס'איז באקט א שטארקע זון און ס' evaporate יא מ'לייגט נאר א געוויסע amount פון וואסער און די די זון באקט אויף דעם ס' evaporate די די וואסער און ס'בלייבט זאלץ און פון דעם מאכט מען זאלץ איז דאס איז די משרפות מים דארט okay. ועד בקעת מצפה מזרחה, ויכם עד בלתי יש להם שריד, ס'איז גארנישט געבליבן פון די גאנצע force פון די north. ויעש להם יהושע כאשר אמר ה', את סוסיהם עקר ואת מרכבותיהם שרף באש. וישב יהושע בית ההיא בקדש. דאס זעט אויס ווי זיי, דא זעט מען נישט קיין meaning, ס'איז דא דא obviously א גרויסע נס, ס'איז דא דא, ווייל יא, סאו ס'איז obviously דא דא א גרויסע נס. אבער דא איז נישט דא די זעלבע ענין וואס מ'האט געזען, וואס מ'האט געזען לעצטע מאל. אה. אה, זייער שיין. פרעגט דער רדק, וואס איז וואס איז די ענין? זאגט דער הייליגער רדק, הערט ווערטער, ממש beautiful ווערטער, זאגט דער רדק אזוי, וציוה הקדוש ברוך הוא לאבד הסוסים והרכב שהיו הגוים נלחמים בהם, ובטחו ברכבם כי רב, איז די די גוים האבן confidence אין זייערע tanks, זיי האבן ריזיגע tanks, זיי קומען אן מיט די מיט די פערד מיט די chariots, זיי האבן מורא'דיגע confidence אין ולא ידעו כי שקר הסוס להושיע, וישראל בלא רכב וסוס נצחים והפילום חללים כי לה' התשועה. לפיכך לא רצו האל יתברך שיבוזו ישראל להם הסוסים והמרכבות, כדי שלא יבטחו בהם גם הם גם כן הם. ויחשבו לבם כי עם הסוסים יעשו מלחמות. ניין, נישט דא אזא זאך. עטץ fight ס, זיכער כיבוש הארץ fight מען אן קיין פערד, נישט דא אזא זאך. און בעצם די אייבערשטער וויל אז כלל ישראל זאל אייביג בלייבן אן פערד. מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך. פיין. וישב יהושע בית אל וילכד את חצור ואת מלכה הכה בחרב, כי חצור לפנים היא ראש כל ממלכת האלה. חצור איז די די head פון די גאנצע conglomerate, חצור איז די איז וועגן דעם איז ער ערשט געגאנגען זיך מטפל זיין מיט חצור, ויכו את כל הנפש אשר בלב בחרב ואחרי מנורות כל הנשמה ואת חצור שרף באש. און by the way, חצור איז איינע פון די שטעט וואס מ'האט געטראפן, ארכיאלאגיש וואס מ'האט אויפגעגראבן די שטאט, און ס'איז פארברענט געווארן די גאנצע שטאט, און די אלט תל חצור מיין איך הייסט עס, פארברענט געווארן ממש אין די date אין די period, און מ'זעט אז די שטאט איז חרוב געווארן דורך א פייער. Anyway. ואת כל ערי המלכים האלה ואת כל מלכיהם, לכד יהושע ויקם לבחור והחרים אותם כאשר ציוה משה עבד השם. רק כל הערים העומדות על תילם. לא שרפום ישראל. זולתי את חצור לבדו שרף יהושע. פארברענען שטעט, סאו עס זעהן אזוי. די ערשטע צוויי שטעט וואס מען האט איבערגענומען האט מען פארברענט. עי מיט יריחו. נאכדעם פארברענט מען שוין נישט קיין שטעט. מען נעמט איבער די שטאט, און that's it. די איינציגסטע שטעט וואס מען פארברענט, רק הערים העומדות על תילם לא שרפום ישראל, זולתי את חצור לבדו שרף יהושע. פארוואס האט מען געדארפט פארברענען חצור? מסתם ווייל איז רשי זאגט אז הלכה למשה מסיני, אבער ס'קען אויכעט זיין ווייל ער איז מלך כנען. כנעני חתי אמורי פריזי חיווי ויבוסי וגרגשי. ווי וואוינט כנען proper? כנען proper איז אין חצור. יבין מלך חצר, מלך חצור, ער איז די מלך כנען, אזוי ווי די פסוק זאגט דא, יא? כי חצור לפנים מראש כל ממלכות האלה, ער איז די כנעני, און ממילא קען זיין אז דווקא חצור באקומט א special treatment. אבער וואס איז מיט די שלח שלא דבר ובהמה בזו להם בני ישראל, רק את כל האדם הכיר לפי חרב עד השמידם אותם עד אשר כל נשמה. כאשר ציוה ה' את משה עבדו כן ציוה משה את יהושע, וכן עשה יהושע לא הסיר דבר מכל אשר ציוה ה' את משה. ויקח יהושע את כל הארץ הזאת, ההר, כל הנגב, ארץ גושן, ארץ ערבה וואס מ'האט געזען ביז יעצט, והר והיושב בשלותו, מן ההר החלק אל שעיר, ועד בעל גד בבקעת הלבנון תחת הר חרמון ואת כל מלכיהם לכד ויקם וימיתם. יעצט פארשטייט זיך די גאנצע זאך איז די גאנצע totality פון גאנץ ארץ ישראל, ימים רבים עשה יהושע את כל הממלכים האלה מלחמה, דאס איז נישט יעצט געשען, דאס איז ימים רבים, דאס איז דורכאויס יהושע'ס גאנצע career, דורך יהושע'ס גאנצע לעבן האט ער איבערגענומען גאנץ ארץ ישראל, למעשה ווען מען עפנט א ספר שופטים זעט מען דאס איז ווייט פון פשוט, אבער למעשה דאס איז די picture וואס מען באקומט פון ספר יהושע, אז יהושע האט איבערגענומען גאנץ ארץ ישראל, אלע כנענים, כאשר ציוה ה' את משה, כן ציוה משה את יהושע, און אזוי האט יהושע טאקע אויסגעפירט, און ער האט גארנישט געטוישט וואס און דאס איז ווייטער אין די משה רבינו two point o וואס ספר יהושע ווייזט די גאנצע צייט, לא היתה עיר אשר שלמה לבני ישראל, by the way, מען האט יעדעם איינעם אוועקגעלייגט, קיינער נישט שלום געמאכט, בלתי החיווי, וועלכע חיווי? יושבי גבעון, את הכל לקחו במלחמה. כי מאת השם היתה זאת לחזק את לבם לקראת המלחמה, את ישראל למען החרימם ולבלתי היות להם תחינה. יא, לבלתי היות להם תחינה, מלשון לא תחנם. ניין, נישט מלשון תחנם. באמת לא תחנם מיט דריי פשטים, so איך בין safe anyway, אבער איך האב געמיינט אז לבלתי היות להם so וואס שטייט דא איז אזוי, אז מאת השם היתה וואס? אז קיינער האט נישט גענומען די שלום, בעצם חזל זאגן אונז, עס איז זייער מדויק דא אין די פסוקים, אז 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 כלל ישראל האט געדארפט offer ן א א שלום פאר יעדע פאלק ווי זיי זענען געגאנגען, עס איז גאנץ מדויק דא, אז ווייל אויב נישט, וואס הייסט וואס הייסט אז אז קיינער האט שלום געמאכט ווערט דאך יעדן דארף שלום, לא היתה עיר אשר שלמה בני ישראל. ווערט דאך איהם רעכט. ווי מען ליינט פשטות אין די חומש לא תחיה כל נשמה האט מען נישט קיין רעכט, פארקערט לא תכרות ברית ליושבי הארץ. איז אויב לא תכרות ברית ליושבי הארץ איז אוודאי וואס רק איך נאר ס'משמע אז דו פארשטייסט מיין דיוק דא? אויב ס'איז דא א איסור פון לא תכרות ברית ליושבי הארץ איז די סיבה פארוואס כלל ישראל האט נישט געמאכט קיין ברית מיט קיינעם און נאר מיט גבעון איז ווייל גבעון האט זיי אויסגעפאפט און קיינער אנדערש האט זיי נישט אויסגעפאפט און ממילא האבן זיי מקיים געווען די מצוה מיט יענעם, נישט דאס שטייט דא. דא שטייט אז די סיבה פארוואס כלל ישראל האט נישט געמאכט שלום מיט קיינעם איז ווייל די אייבערשטער האט מחזק געווען את לבם ווייל די אייבערשטער האט געוואלט אויסמעקן די גאנצע זאך. און נישט בעצם זיי האבן געהאט די option. פארוואס האבן זיי געהאט די option? ווייל כלל ישראל האט געהאט א מצוה זיי צו מציע זיין שלום, אבער קיינער האט עס נישט אנגענומען. יעצט קען זיין די גבעונים יא, ווייל קען זיין די אייבערשטער. מען האט געדארפט ווייזן אז ס'איז געווען possible. פארקערט, בעצם דאס אז ענק האבן עס נישט געטון, ענק זענען רשעים, אבער קוק, אונז האבן געמאכט א, איינער וואס האט געוואלט אננעמען שבע מצוות בני נח, איינער וואס האט געוואלט אננעמען די זאך, איז האבן מיר געמאכט שלום מיט, no problem, אונז הרג'ענען נישט יעדעם איינעם. אינטערעסאנטע ענין. לבלתי היות להם תחינה, תחינה מיינט נישט קיין רחמנות, אז מען זאל גארנישט איבערבלייבן דערפון, און און יא. כאשר למען השמידם, כאשר ציווה השם את משה. ויבא יהושע בית ההיא. okay. איך ווייס נישט וואס צו מאכן פון די גאנצע זאך, לאמיר עס ליינען. ויבא יהושע בעת ההיא ויכרת את הענקים מן ההר. ס'דא ענקים. ווער זענען ענקים? וואס מיינט ענקים? אה, זייער גוט. די ווארט ענק, קיינער ווייסט נישט וואס די ווארט מיינט. די ווארט ענק מיינט נאר ריז, ווייל די ריזן הייסן ענקים. יא, ס'איז נישט די אנדערע וועג, ס'איז נישט דעברעצינער רב, דא איז עס טאקע. די ווארט ענק אין לשון קודש האט נישט קיין פשט. די איינציגסטע ווארט ענק אין לשון קודש מיינט א necklace. ענקים לגרגרותיך. דאס מיינט די ווארט ענק אין לשון קודש. און וועגן דעם דרש'נען חזל שהיו מניקים חמה בקומתם, יא? חזל טייטשן די ווארט ענקים ווייל זיי מוטשענען זיך וואס מיינט די ווארט ענק, זאגן זיי שמניקים חמה בקומתם מיינט אז די זון זעט אויס ווי א necklace אויף די ענקים. אבער ס'איז דא ענקים. די ענקים האבן געוואוינט אין ארץ ישראל. וויאזוי ווייסט מען ענקים האבן געוואוינט אין ארץ ישראל? ווייל זיי זאגן די מרגלים. עס איז יהושע אויך, אבער זיי זאגן די מרגלים, יא? זיי האבן געזען די ענקים מן הנפילים בני הענק. בני הענק מן הנפילים. און זיי זענען געווען א גרויסע threat, יא די מרגלים ציטערן פון זיי. אנשי מידות! so ס'איז געווען אין ארץ ישראל א מין people וואס זענען געווען אנדערש ווי any מענטשן וואס anyone האט אמאל געזען. זיי זענען ריזיגע מענטשן. ווי ריזיג? ניין פיס הויך. בערך, לאמיר זאגן. אכט ניין צען פיס הויך, איך ווייס נישט. כ'ווייס נישט צו צען פיס הויך, אבער ריזיגע מענטשן, יא. ריזיגע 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 מענטשן. יעצט די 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 ענקים איז זענען זייער שרעקעדיגע מענטשן, און די א חלק פון כיבוש הארץ איז, צוריק צו די מרגלים אז מ'קען נישט איבערנעמען ארץ ישראל, ס'דא אזויפיל גרויסע פעלקער ערים בצורות בשמים, איז די ערים בצורות בשמים האבן מיר יעצט שוין געשמועסט אז מ'האט חרוב געמאכט אלע ערים בצורות, מ'האט איבערגענומען נישט פארברענט, יא פארברענט א טייל נישט פארברענט, אבער מ'האט איבערגענומען אלע ערים בצורות, און און חוץ פון דעם מיט די שרעקעדיגע מענטשן האט מען אלע אויסגעהארגעט, ויבא יהושע בעת ההיא ויכרת את הענקים מן ההר מן חברון מן דביר מן ענב מכל ערי יהודה מכל ערי ישראל עם עריהם הכניעום יהושע, זיי האבן געהאט שטעט, וועלכע שטעט למשל האבן זיי געהאט? קרית ארבע, וואס איז קרית ארבע? פארוואס הייסט קרית ארבע קרית ארבע? ווייל ס'איז געווען א מענטש וואס געהייסן ארבע, און די שטאט הייסט נאך אים, יא, אזוי האט געהייסן, אזוי שטייט אין די פסוק, געהייסן ארבע, ניין? רשי זאגט אז ס'איז דא דארט ארבע. ווי דער פסוק? איין מינוט, איין מינוט, ערשט לאמיר זעהן וואס שטייט אין די פסוק, נאכדעם וועלן מיר זעהן, איין זאך אויף אמאל, איך קען נישט אזויפיל זאכן, איין זאך אויף אמאל, ס'דא אדם, ס'דא אדם גדול בענקים, יא? ס'דא אדם הגדול בענקים, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. איין מינוט. איין מינוט. גיב מיך א second. דא שטייט. געדענק מיך א קאפ געהייסן ארבע, ניין? חברון. okay, מ'גייט דאס דארפן זעהן. anyway, מ'וועט זעהן ווען מ'וועט דאס. יעצט, לאמיר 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 דא פארשטיין וואס דא גייט פאר. ס'דא מענטשן וואס זיי זענען ענקים. און מ'האט זיי אויסגעמעקט, לא נותר ענקים בארץ בני ישראל רק בעזה, בגת ובאשדוד נשארו. ויקח יהושע את כל הארץ כל שבעה דברות משה ויתן יהושע פיין. איז ער דער די ענקים. סתם, מען וואלט געדארפט געבן א שיעור אויף די ענקים. ווער זענען די ענקים? זענען די נפילים. ווער זענען די נפילים? און דאס איז א סוגיא וואס איז, ס'משמע אז דא דא ריזן, אזוי אזוי שטייט אין די פסוקים ביי די מרגלים, ס'דא ריזן, ס'דא ריזן, אחימה ששי ותלמי, גרויסע ריזיגע מענטשן, זיי זענען די ענקים, מן הנפילים, ווער זענען די נפילים? שטייט אין פרשת בראשית, שטייט אין פרשת בראשית אזוי, אז די בני אלהים האבן געזען אז בנות הארץ כי טובות הנה, און ויקח להם לנשים, און פון זיי קומט די נפילים, די גיבורים מעולם אנשי השם. יעצט, ווער זענען בני אלהים? ווער זענען בני אלהים? יעצט אונז רעדן מיר, איך ווייס נישט וויפיל אונז האמיר שוין געשמועסט וועגן דעם ענין, וועגן mythology. איך ווייס נישט צו אונז האמיר וויפיל מ'האט גערעדט דערפון ווי א מענטש. אבער איינע פון די וויכטיגע יסודות אין די תורה איז אז די idea פון mythology איז נישט דא, exist נישט אין די תורה. mythology מיינט די מעשות פון די געטער. יא, אונז האמיר שוין גערעדט דערפון זיכער. און די idea איז אז אין תנך איז נישטא קיין מעשות וועגן די אייבערשטער. נישטא אזא זאך. אונז ווייסן מיר נישט גארנישט וועגן די אייבערשטער. פארקערט, די עצם idea צו רעדן פון די אייבערשטער איז א אפגעפרעגטע זאך. יא. מעלה מעלה וכו'. יא, ס'האט נישט מיט, נישטא אזא זאך, מ'רעדט קיינמאל, נישטא אין די גאנצע תורה, די תורה הייבט זיך אן פון די אייבערשטער'ס יחס צו די בריאה, וואס די אייבערשטער טוט אינדערהיים, כאילו, איז נישט, אונז האמיר אפילו נישט קיין קיין ideas וועגן דעם, ס'איז א אפגעפרעגטע זאך צו רעדן וועגן דעם. נישט דא, נישט דא, גארנישט, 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 נישט דא אזא, נישט דא אזא מושג, ס'איז אלעס ביחס צו די בריאה. ס'איז גארנישט דא וואס איז נישט ביחס צו די בריאה, דארפסט פארשטיין וואס איך זאג. ס'איז אלעס ביחס צו די בריאה, די אייבערשטער'ס relationship מיט די וועלט. ס'איז גארנישט דא פון פאר פון פון חוץ פון דעם. פארקערט, חזל זאגן אז ס'איז להדיא אסור בכלל צו טון אין דעם. יעצט פארוואס איז אסור צו טון אין דעם? ווייל די ווייל די האסט בעצם נישט קיין שום האסט נישט קיין שום מקורות פאר דעם. ס'איז ס'איז די תורה רעדט נישט דערפון ווייל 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 די תורה להדיא זאגט אז ס'איז דיך נישט נוגע. און ס'איז עפעס וואס דו קענסט נישט מעלה זיין על דעתך. ס'איז אקעגן monotheistic. אה, exactly. דאס איז, יעצט די וועלט פון עבודה זרה איז זייער אנדערש. להבדיל. אין די וועלט פון עבודה זרה איז אלע מעשות פון די דאס רעדט מען וועגן ווי די געטשקעס זענען געבוירן, ווען זיי האבן חתונה געהאט, ווי זיי הרג'ענען זיך, יעדע וואס זיי טוען, וויאזוי איז יענער, און דאס דאס איז די וועג וויאזוי זיי פארשטייען די וועלט, right? meaning אזוי איז מען מסביר די וועלט. די וועלט איז מען מסביר דורך דעם אז מען פארשטייט אז דער געטשקע האט גע fight מיט יענער געטשקע און יענער געבוירן און געהאט יענע baby, איז דעמאלטס דאס איז געשען און וועגן דעם איז דא וואסער און דארט און נישט דארט, למשל. יעצט וואס די א הבדל מהותי פון מיטאלאגיע און להבדיל די תורה, איז אין די תורה איז דא זייער זייער א קלארע boundary, און דאס איז אז ס'איז דא א רוחניות'דיגע וועלט און ס'איז דא א גשמיות'דיגע וועלט, און די צוויי זאכן מישן זיך נישט, ווי חזל זאגן מעולם לא ירדה שכינה למטה און מעולם לא עלה רבי למעלה, נישטא אזא זאך, די זאכן מישן זיך נישט. ס'איז קיינמאל נישט דא קיין inter inter relationships. אין mythology איז דאס דבר יום ביומו, יא? ס'דא מענטשן וואס זענען די heroes, די titans, די heroes, יא? די אלע זאכן זענען demigods, אלע די מיני מענטשן. זיי די די אלע די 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 הערקליס און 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 די אלע מיני מענטשן זענען האלבע מענטשן האלבע געטשקעס. וויאזוי ווערן זיי געבוירן? זיי ווערן געבוירן פון אזעלכע מאדנע relationships. דאס איז נישט דא, דאס איז נישט דא, חלילה, די אייבערשטער, די אייבערשטער האט קיינמאל נישט קיין physical שום connection מיט גארנישט, נישט די אייבערשטער נישט מלאכים, און דאס ארבעט אין גאנץ תנך, חוץ פון די מעשה, די מעשה דארט איז פשטות violate די rule, איז די איינציגסטע פלאץ אין תנך ווי מ'קען עס זאגן מיט א קלארקייט, אז דאס איז לכאורה איין פלאץ וואס ס'זעהט אויס אז די בני אלהים האבן געזעהן בנות הארץ כי טובות הנה און זיי האבן געהאט babies און די babies זענען די גיבורים די נפילים. ס'איז ס'האט א מורא'דיגע מורא'דיגע mythological feel. מורא'דיג uncomfortable בעצם ווייל ווייל ס'איז קעגן די גאנצע תורה. די idea אז מלאכים וואס זענען רוחניות'דיגע beings, ערשטנס מלאכים זענען ענינים רוחניים, ווי קומט ער צו האבן תאוות פון מענטשן? דאס מאכט דאך נישט קיין sense בכלל. based אויף אונזער understanding, נישט אונזער understanding, מיין understanding, based understanding ווי די תורה לערנט אונז אויס וואס מלאכים זענען, אז מלאכים זענען agents פון רצון השם, מלאכים זענען נישט קיין independent beings וואס האבן זייער אייגענע ענין, איז ווי קען ער פאטשקענען מיט די בנות הארץ? פארוואס וויל ער בכלל טון אין בנות הארץ? וואס האט ער מיט די גאנצע ביזנעס? ס'הייבט נישט אן צו מאכן sense. און step two איז, אז ווי קען ער בכלל האבן א א א ווי קען ער אנטון א גוף ווי קען האבן babies? איך מיין מען דארף דאך פארשידענע זאכן, ווי די גאנצע זאך שטימט נישט, באמת שטימט נישט, עס שטימט נישט, איז דא איז ווי איך ווער אביסל ברוגז אויף אויף אויף, so ס'איז דא איז אזוי, איך ווער נישט ברוגז, פיין איך ווער נישט ברוגז, איז אזוי, עס קוקן די מפרשים אין בראשית. וועסטו זען אז אז זיי טאקע טייטשן נישט בני אלהים צו מיינען מלאכים. תרגום, תרגום איז אייביג קענסטו פאר דיך פארלאזן אז תרגום גייט גייט טוישן די מיני זאכן, איז תרגום זאגט דארט, שטייט אזוי, ויהי כי יכול בני אדם לרוב על פני האדמה ובנות ילדו להם ויראו בני אלהים, יא ס'דא הכא אל האדם, versus די אדם וואס דא איז די בני אלהים, יא, איז תרגום זאגט וחזו בני רברביא, רברביא מיינט חשוב'ע מענטשן, בני אלהים מיינט מיינט דא אזוי ווי אלהים לא תקלל. די יא, ס'מיינט די יא, ממש די חשוב'ע די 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 blue blood, דאס מיינט עס, ס'מיינט די חשוב'ע מענטשן. און אזוי לערנט רשי אויכעט, בני השרים והשופטים. און אזוי טייטשן אלע, כמעט אלע מפרשים. ס'איז דא אבער א אנדערע מסורה, ס'איז דא א אנדערע מסורה וואס אידן אין בית שני האבן געהאט שוין, און דער וואס איז באקאנט מיט, אין Christian theology איז דא א יסוד פון די fallen angels, ס'איז א גרויסע גרויסע ענין, די נפילים, די book of חנוך, ס'איז דא א book of חנוך וואס טוט אין דעם, און ס'איז דא מקורות ביי אונז אויך, איך מיין רשי, רשי אין פרשת שלח ביי די נפילים, וואס זאגט ער דארט? איז רשי דא נעמט אן די תרגום, דארט, וואס זאגט ער? מבני שמחזוה ועזאל שנפלו מן השמים בימי דור אנוש. יא, איז איז דא ברענגט יא רשי די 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 שמחזוה און עזאל וואס זענען געפאלן פון די הימל, אז זיי זענען יא מלאכים. און אויב זיי זענען די נפילים און דא סוף פרשת בראשית זאגט אז זיי זענען די נפילים איז קענסטו מאכן די connection אליין. על כל פנים, ס'איז דא, ס'איז אביסל א touchy סוגיא וואס ס'איז די פסוקים דא אין אין די מלבים אין פרשת בראשית מאכט א ויצעקו אז מען טאר נישט לערנען אז ס'מיינט מלאכים, פארקערט, און די גאנצע point פון די מעשה, די מלבים לערנט אריין די מעשה, די גאנצע point וואס די תורה וויל דיך זאגן מיט די מעשה פון די נפילים איז אז זאלסט נישט מיינען אז ס'איז טאקע געווען אז אז ס'איז דא מענטשן וואס זענען semi gods און די מיני זאכן, ניין, אז זיי זענען בנות אדם און נארמאלע דאס, און שגם מבשר, און finished. ס'איז שווער צו זאגן ווייל מ'וואלט נישט גענוצט די לשון בני אלהים. נאכאמאל, למעשה פון תרגום און רוב מפרשים, קיינער לערנט נישט דא למעשה אויף די page אז ס'מיינט מלאכים. יעצט פארוואס פארוואס נישט, מיין איך אזוי, פארוואס די פסוקים זענען יא משמע ס'מיינט מלאכים, יא. קוק אריין, ס'איז משמע ס'מיינט מלאכים. אבער למעשה די אלע מפרשים זאגן אז ס'מיינט נישט. און אפילו ס'דא מדרשים וואס זאגן אז יא, ס'דא מדרשים, יא, ס'דא מדרשים וואס זאגט אז ס'מיינט מלאכים. ס'דא א ראש על התורה. מאדנע מעשה. דאס איז זאכן וואס איך האב נישט ליב, אבער יעצט נישט נאר איך האב עס ליב, נישט ליב, קיין איינער פון די מפרשים האבן עס נישט ליב, אבער דער ראש על התורה זאגט אז ס'איז געווען א מעשה אז די, ס'איז געווען א בתולה וואס מלאכים האבן איר תובע געווען, און זי געבעטן פאר א אתנן, איז איז זי געזאגט okay וואס ווילסטו, זי געזאגט איך וויל ענקער פליגלעך, און זי גענומען די פליגלעך זי איז ארויפגעפלויגן אין הימל, און זיי זענען געבליבן אן פליגלעך. איז וואס? ניין. יא, זיי האבן געדארפט געבן זייער פליגלעך. איז זענען זיי געבליבן stuck. איז ווער נו, וואס האבן זיי געטון? ביז יעקב אבינו'ס לייטער. יעקב אבינו'ס לייטער זענען ארויף געגאנגען. דאס איז ראש על התורה דא. דאס איז פון די מיני זאכן וואס איך האב געזאגט ס'איז א מצוה אויסצומעקן, אבער וואס איז די חילוק? קיינער האט מיך נישט געפרעגט. אבער פיין, ס'איז זאכן וואס אוצר פלאות התורה צו אריינגיין. אבער מסתם, דאס איז bread and butter. אבער למעשה, לויט אלע מפרשים אין חומש טאר מען נישט אזוי לערנען. על כל פנים, איז דא דא בני נפילים, whatever ס'איז, ס'איז דא דא א species פון ריזיגע מענטשן. זענען גרעסער ווי average, און again, אונז האבן אין תנך פארשידענע אזעלכע מענטשן. מ'האט עוג, דו האסט, דו האסט גוליית, און נישט נאר גוליית, די בני הרפה. דו האסט די רפאים. so ס'איז דא רפאים, זמזומים, ס'איז דא מענטשן אין תנך דורכאויס. דורכאויס די תקופה פון אברהם אבינו ביז משה רבינו אין די מדבר, און די מרגלים און דא אריינגעקומען אין ארץ ישראל ביז מען האט זיי געשטופט צו עזה, און אין עזה און אשקלון און אשדוד, פון דארט קומט טאקע גוליית און זיין משפחה, גוליית ישבי, די חברה קומען אלע פון פון די פון די ערי פלשתים, so עס איז געבליבן איין משפחה לכאורה פון אזעלכע ריזיגע מענטשן, און again ווען מען רעדט ריזיג מיינט מען לכאורה נישט ריזיג apartment buildings ריזיג, אפילו אין די מדרשים ביי אויג, אין די מדרשים איז אויג שטייט יא אזוי, אבער יא אין מדרשים ביי אויג שטייט יא אזוי, אבער אין די ראשונים איז שוין, די שאלה איז שוין, ס'איז א מחלוקת רשי און אבן עזרא ביי אויג וואס שטייט אז ווען, די וואך האט געפאשעט נעקסטע וואך, ווי גרויס זיין בעט איז געווען, ארסוי איז געווען יא זעקס אמות באמת איש, יא איז דאס אלעס, די שאלה איז דארט ווי אזוי מען לערנט די אמת איש, צו אמת איש מיינט זיין אייגענע אמה אדער אמת איש מיינט אנדערע מענטשנ'ס אמה, איז דארט א מחלוקת רשי און אבן עזרא, איז based אויף דעם איז די שאלה ווי הויך אויג איז געווען, אבער דארט קען זיין אז די חשבון קומט אויס אויג איז געווען ניין פיס, איז again, בעצם טראכסט אריין א מענטש וואס איז ניין פיס הויך און א מענטש וואס איז 20 פיס הויך, ס'איז נישט קיין ריזיגע חילוק, ווייל עס איז נישט דא, די העכסטע מענטש איז אכט פיס און עפעס, אבער again, און דער מענטש איז אויך, ס'איז 19 20, פאר דעם אפילו. גערעכט, אבער דארט איז משמע ס'איז genetic, ס'איז נישט קיין defect, ס'איז דארט א גאנצע משפחה, ס'איז א גאנצע משפחה פון ריזיגע מענטשן, ווי, און זיי זענען די נפילים, יא, זיי זענען די נפילים, זיי האבן א מקור שוין אין פרשת בראשית, יהיה מה שיהיה, ווי זיי קומען, צו זיי זענען פון whatever די מעשה דארט מיט די מלאכים איז געווען, וואס איז אביסל שווער צו זאגן, און אוודאי איך מיין די פשט איז מען מוז אננעמען אזוי ווי תרגום אזוי ווי רשי, אזוי ווי אלע אנדערע מפרשים דארט, אז ס'איז געווען א species פון מענטשן וואס זענען, וואס זיי זענען געווען ריזיגע מענטשן, און און פארקערט, די אמת איז, דאס איז וואס די מלבים ברענגט דארט ארויס, אז וואס די פסוק וויל דיך זאגן איז אז מיין נישט אז אויב דו הערסט אמאל א מעשה אז ס'דא גרויסע מענטשן, און אז ס'איז דא מענטשן וואס האבן אויסטערלישע כוחות, זיי ריזיגע מענטשן, אז זיי זענען demigods, ניין, זיי זענען plain ע מענטשן, וואס איז געווען א מעשה, אונז קען מיר די מעשה, אונז אונז אנערקענען די מעשה, פארקערט, וואס די תורה וויל דיך זאגן אין פרשת בראשית איז, ווען מען רעדט אנהייב די בריאה איז, אז מען אנערקענט די מעשה, און איך זאג דיך אז ס'איז דווקא בני רב רביו, און ס'איז שרים וחשובים, און finished, און דאס איז די גאנצע מעשה. דאס זענען די מענטשן וואס זענען מעולם אנשי שם, ס'איז נישט, ס'איז נישט מער, there's nothing more than that, ס'איז נישט anything beyond. על כל פנים, אבער דאס, די גאנצע species פון נפילים וואס כלל ישראל האט אזוי מורא געהאט פון די מדבר, איז מען האט זיי אלע אויסגעראטן און זענען געבליבן דארט ערגעץ אין א אביסעלע אין עזה און that's it, ס'איז גארנישט געבליבן מער פון דעם, און מען גייט נאך deal ן מיט זיי גוליית און ישבי, אבער eventually גייען זיי אויסשטארבן ס'וועט גארנישט בלייבן פון די גאנצע זאך, און פיין איך האב פשוט געטראכט אז מען דארף זאגן עפעס א ווארט וועגן די נפילים מען רעדט פון זיי, אבער איז אן אינטערעסאנטע מעשה, איז איך encourage די עולם זאל טון אביסל מער עבודת הבית אויף דעם. ושלום.